Taong 2020 kan po una ni Ronan pagiging kamarero o pag-atamanin pasos o imahinin mga santa. Istorya niya parte kan sa iyang mga pangiturogan an magkaigwanin sa diring pasos. Kaya ngunya na igwana siya kaini, siya mismo ang nagtatahi kan mga gubing kan sa iyang atama na pasos. Nagtatrabaho kaya siya bilang fashion designer. Ngunya na Semana Santa, excited nang gada siya na maiprosesyonan sa iyang pasos o rugpang dakula na naging pagturos sa COVID-19 restrictions. Sa mga kamarero, mas magay man po guys sa mo so traditional. Kasi day may makaipong ingranding dekorasyon, mga makintabuno na bado. Kasi kang kapanahunan baga, kang nagsasakit si Christ, wala man talagang mga digarbong mga dekorasyon, digarbong mga bado. Ang 16 na taon ng artistic designer kan Dominican Dramatics Club o DDC kan Santo Domingo Albay, sibut naman sa pagpreparar kan mga gagamito na costumes as in props na gagamiton sa dramatic theater presentation para sa sinakulo na gigibuhon sa Martes Santo sundo Miyerkules Santo. Dakol po kami dinagdag, dakol kami binago about sa mga props, sa play, para yung dating kinasanayan nilang nailing, mas mapagayon mi pa. Sa ibungan kasaributan, may pagirumdum sa Nandiocese kan Legazpi sa publiko. Siksikan po yan sa mga prosesyon, tatamaan sa po yung kapwa. Kung pwede kita manggiraray, tayaon pa manggiraray yung COVID, mas maray. Kung medyo naghihilang-hilang kita, mga man, dahil na magsabay sa mga preparasyon, ipamanta na po ng mga live streaming, dahil na po kita magsabay. At yun, siyempre, bandang na yung mga bisita iglesia, mag-ingat po sa dalan, lalo na sa mga may mga motorsiklo, mga bihikulo. So, mangdoon naman ang satuyang kapwa. At kung mapapwede, siyempre, saro sa mga bisita ng Quaresma, ini po ang almsgiving o pagtaonin limos o ano mga tabang sa kapwa na nagalipo. Pinakaimportante man da sa gabos, iyo ang dayupot na pagtubod sa mahal na Diyos asin mabuhay nin matanos. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.